Bapak teh lagi di jalan menuju Pondok Gede. Bibu SMS aja tuh. Gak kedengeran. Berisik. Berangkat. Barita ya? Iya bang, kok lama banget sih bang? Sorry. Permisi, gober. Iya mas. Ada apa? Iya mas. Mbak yang pesen ayam hidup dua ini? Iya benar, saya yang pesen mau buat bikin opor besok. Ini? Mas, bisa minta tolong sekalian sembelihin nggak? Bisa, bisa. Buat kamu apa sih yang nggak bisa? Beneran? Iya. Pak, kok bengong toh Pak? Siapa yang bengong? Bapak lagi mikir kok. Lah mikir-mikir apa toh Pak? Mikirnya kok serius banget? Ini loh Bu, Bapak lagi mikir. Apa kita masih bisa pulang kampung ya? Lah wong tiketnya aja udah habis kok. Ya gimana bisa pulang kampung toh Pak? Nah itu, Bapak itu lagi mikir gimana kalau beli tiketnya itu sama calo. Enggak yo Pak. Nanti kalau beli tiket dari calo, udah ndak dapat tempat duduk, bisnya itu penuh, terus bisnya itu rusak. Pokoknya wes enggak. Iya. Oh iya Pak, kita udah bayar zakat fitrah apa belum ya? Masih bisa apa enggak toh Pak? Astagfirullahaladzim, Bapak lali ya Bu. Iyalah, Bapak iki kepiye toh? Ya wes, bentar, Bapak ke masjid bayar zakat dulu. Ya Bu ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, Bunga lupa. Kita belum beli makanan buat malam. Kan masih ada lauk dari mak tua kemarin. Tenang aja. Oh iya. Tapi buat bukanya belum ada. Kamu beli aja sana Bunga, ya. Bapak mau apa? Terserah. Kolak? Boleh. Misi. Iya. Udah, Mas? Udah, Mbak. Ih, Mamas gobernya baik banget deh. Bukan baik banget, baik aja. Ini ayamnya. Aduh. Kok bulu ayamnya belum dicabutin, Mas? Bisa minta tolong sekalian dibersihin nggak, Mas? Mah, kok kolaknya dikit banget? Lawang bukan buat jualan, Pak. Ini buat makan kita-kita sendiri aja. Kenapa kakak jualan? Ya udah hari-hari terakhir begini, Pak. Udah pada mudik. Yang beli juga sepi. Permisi. Tuh, Mah, ada yang mau beli. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bunga. Tante, udah nggak jualan kolak lagi ya? Iya, Bunga. Soalnya hari terakhir begini kan udah pada mudik, jadi yang beli sepi. Ya, Bapak minta dibeliin kolak. Emang Bunga mau belinya berapa bungkus toh? Tadi katanya Tante udah nggak jualan lagi. Iya sih, tapi kalau Bunga cuma mau 2 bungkus ada. Kalau 3? Ada sih, tapi satu lagi mau buat siapa? Buat Bunga 1, Bapak 2. Oh, iya. Gawat, gawat. Gawat kenapa Pak Ji? Duit zakat dicolong orang. Duit zakat dicolong. Iya. Lah, orangnya mana Pak Ji? Mana gue tahu. Udah bantuin gue nyari. Lah nyarinya kemana Pak Ji? Iya. Lu nyari ke sono. Nah, gue nyari ke sono. Ya. Iya Pak Ji. Dan ya ayo cepetan. Iya Pak Ji, ya. Maling! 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 Cimot maling! Enak aja Cimot maling. Anu Mot, maksud saya Cimot ada maling. Di mana Mas Indro? Saya nggak tahu Mot. Orangnya gimana orangnya? Nggak tahu juga. Nggak tahu kok tapi dikejar. Anu Mot, Pak Haji Sodik yang lihat. Hilang Iya. alias raib Iya. alias tidak diketahui di mana keberadaannya. Iya. Masya Allah. Bapak Haji Sodik pertama kali menyimpannya di manakah? Iya, di masjid. Sudahkah mencarinya? Iya, belum. Bapak Haji Sodik, kalau belum mencarinya di masjid, berarti ada kemungkinan besar tidak hilang, alias tidak raib, alias tidak diketahui di mana keberadaannya. Iya. Mot, Cimot. Apa Mas Indro? Ini kotaknya. Nah, alhamdulillah. Pak Haji, Pak Haji. Mbak, misi. Iya, Mas. Udah, Mas. Udah. Wow, kok cepet banget? Iya, aku biasa nyabutin bulu begini kalau di kampung, punya ayamnya bapakku. Bulunya sampai kemana-mana, Mas. Jadi semuanya berapa, Mas? Nggak usah bayar, gratis. Kok gratis? Jangan gitu dong, kan saya jadi nggak enak. Hitung-hitung aku nyari pahala aja. Ih, Mamas Gobernya beneran baik banget deh. Mungkin rezeki anak soleha kali ya. Bentar, Mbak. Update status. Biarin deh muka aku kayak kemoceng. Yang penting Neng seneng. WK, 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 cekakak. Pak Haji, Pak Haji. Kotak zakat hilang. Iya. Kagak hilang. Iya, apa lu kata? No, ada tempat duduk. Tadi saya keliling-keliling sama Mas Indro di masjid. Mas Indro nemuin di tempat duduk. Astagfirullahaladzim, Pri. Gua lupa. Mengapakah ditaruh di tempat wudhu? Iya. Kan gua mau sholat, Pri. Takut hilang. Gua bawa-bawa kotak amal. Kagak taunya ketinggalan. Alhamdulillah. Emang udah tua. Iya. Kenapa, Bibu? Apa? Bapak teh lagi di jalan menuju Pondok Gede. Bibu SMS aja tuh. Nggak kedengeran. Berisik. Berangkat. Mbak Rita ya? Iya, Bang. Kok lama banget sih, Bang? Sorry. Mau pakai masker gak? Nggak usah deh. Ya udah, ayo. Ready? Ntar dulu deh, Bang. Mau turun lagi? Kok bawa ayam sih, Bang? Nggak Jadi ya, Bang.